Haino hai lamsok phiro norok jotto naitongnai takhuk tei bukhuk tini haino hai norok bai kaisa kwtal job notification twi phaijak. Obo hwnkhe central government ni job notification, o jaga o Bharat hakotorni jotto hasteni lukurokno apply khlai mannai. Bwrwi chwla jotoni bagwi vacancy bo phai sokphaijak, norok naitongdi. O video no puila ni simi paithak jora jotto nangkukmani education qualification, salary details, buphuru simi apply khaina, bwswk last date, oborok norok kaisa kaisa nangkukmani details no kaham khe saimana bagwi. Hwnkhe friends, chwng lerya kwrwi chenglaisinai video ni digi. Puila chwng saimanlai je notification ongkhorwi phaimani bagwi Central Bank of India ni simi official notification ongkhorwi phaijak. Vacancy hwnkhe o jaga total phai sokphaijak prai 4500 ta. O jaga norok nugwi tongo tabuk screen o. Tei o je job phai sokphaimani vacancy mo hwnkhe apprentice ni bagwi vacancy phai sokphaijak. Norok oro nugwi tongo jotono details kaisa kaisa. Hwnkhe friends, o jaga o norok online apply khlai mansinai. O date hwnkhe norok nugwi tongo 12 tarik 6/2026, o din ni simi rwjakha. Hai khe bo tini ni simi o jaga o apply khlainani bagwi chengwi rwjakha friends song. Tei o jaga o last date hwnkhe norokno rwjakha 22 tarik July 2026 oro tei. Hwnkhe somoi to kom no friends song. Norok kebo o video nugwi tongkha khe tini khwnani bisingo no obosoi apply khlai narakdi. Tamoni khe belai kheno somoi kom aboni bagwi nai. Hwnkhe friends, o jaga norok application fee rok bo nangnai, obo bo borok date ri rwkha, bo din simi bwswk jotoi norokno rwkha, norok nugwi tongo oro. 12 tarik ni simi no oro bo rwkha norokno, 12 tarik June ni simi no rwkha. Tei o jaga o 22 tarik June jora twi no norokno time bo rwjakha application fee payment khaina bagwi bo. Hwnkhe friends, norokni je exam wngna naimani obo hwnkhe norokno tentative date ri rwkha. Obo norokni first week ni July o no norokni exam naharjaknai. Norok oro clear no joto nugwi tongo. Hwnkhe friends, chwng oboni pore teibo nangkukmani details no kaham khe sai manlaiano. Teibo kaisa kaisa norokni nangkukmani education qualification no twinai. Hwnkhe friends, o jaga sabo sabo apply khlai mannai, tei umor bwswk tei bwswk nangnai abo chwng nailainai. Norok oro joto nugwi tongo friends song, norokni umor no twi saka o jaga o. O jaga 20 bosor ni simi 28 bosor ni bisingo norokni umor wngna nangnai. Tei jara ST, SC candidate rok hwnkhe o jaga o norok o jaga o 5 year khlai bai relaxation mannai, abo ang nokno phunukgano. Hwnkhe friends, o jaga norok nugwi tongo age ni logi logi borok oro norokno ri rwphikha education qualification bo. O jaga je graduate wngjak rok norok simano apply khlai mannai o vacancy ni bagwi nai. Tai norokni o jaga o training of duration hwnkhe norokno rwjakha o jaga o 12 months ni bagwi nai. Hai khe bo 1 bosor ni bagwi nai norokno o jaga o training ni bagwi nai tlangnai. Oboni logi norokno stipend bo rwnai, abo ang nokno sanai bwswk norok stipend mannai. Hwnkhe friends, oro norok jotono sai mankha kha khlaio, tei o jaga o norok nugwi tongo. O jaga o norokni age relaxation je rwmani, obo wngkha khe jara ST, SC no 5 year khlai age relaxation rwkha, tei o jaga norok nugwi tongphiro haino hai OBC rokno hwnkhe o jaga o 3 year khlainai age relaxation ri rwjakha. Hwnkhe friends, oboni logi chwng teibo nangkukmani norokni exam syllabus rok bo sai manlaiano. Oborok chwng teibo kaisa kaisa nangkukmani details no kaham khe o video ni bisingtwi kaham khe sai manlaiano. Norok oro nugwi tongo oboni pore selection process, oro borok ri rwkha. Norokni o jaga o BFSI ni bisingtwi norokno o jaga o test naharjaknai. Tai o jaga norok nugwi tongphiro haino hai norokni je exam test na naimani omo khe norokni state ni local language bai norok exam bo rwi mannai. Jani jani state ni local language bai no rwi mannai hinwi borok oro norokno subida khlaina ri rijak, norok nugwi tongo oro friends song. Tai BFSI rokno oro norokni exam bo conduct khlainai, borok oro jotono kaham khe ri rwkha. Hwnkhe friends, o jaga norokni je online exam naimani obo wngkha khe norokni objective type question swngjaknai, hai khe MCQ type norokno o jaga o question swngjaknai. Tai norokni syllabus wngkha norok nugwi tongo oro kaisa kaisa general tai financial awareness ni o jaga 20 question swngjaknai. Mark bo 20 no oro norokni kaisa question ni mark 1 khlaina rwjakha. Obo hai khe norok kaisa kaisa oro norokni subject nugwi tongo. Tai norokni oro nugwi tongo medium of test, English, Hindi, obo hai khe rwkha. Tai norok oro kaisa kaisa joto nugwi tongo norokni exam ni time bo jotono ri rijak, obo khe 60 minute norokno rwjakha, hai khe bo 1 ghonta norokno exam ni bagwi bo time rwkha. Hwnkhe friends, o jaga o jodi norok exam rwmani pore norokni oro kunu kisu wrong answer rok khaikha hwnkhe oro negative mark rok tongo, obo chwng sai manlainai. Hwnkhe borok oro clear no rikha norok exam swiphuru norok wrong answer khlai phano norokni kunu o jaga o negative mark bo kwrwi, obo hai hinwi norokno o jaga o rwi rwkha. Hwnkhe friends, norokni bahai khe select wngnai obo borok sai rwkha. Norokni je vacancy tongmani o vacancy ni onusari no borok merit list tikhlainai. oro jotono borok ri rwkha. Tai je norokni vacancy phai sokphaimani friends song obo norokni teibo bari phano manphiro 4500 jeta phai sokphaimani, oboni sai tei bisi phano norokni vacancy bari manphiro, obo hai hinwi borok notification bisingbo teibo ri rijak. Tai norok bahai khe online apply khlainai abo borok oro jotono ri rijak. Norok borokni je official website tongmani o website thangwi norok apply ma khlainai. Je je apply khaina muchungnairok norok obviously apply khlaidi. Phaidi hwnkhe chwng tabuk tei kaisa belai kheno nangkukmani important obono saimanlaino. Norok oro joto nugwi tongo test of local language no twi borok oro sakha. Nwng je state ni bagwi apply khainai o, a state ni nwng 10 hai khe 12 o nwng a state ni local language subject twinai kebo porijak tongkha khe aborokni bagwi hwnkhe to oro kunu test nangya friends song. Je 10 12 o local language nwng je state ni bagwi nai apply khainai a state ni local language twi kebo porijakya tongkhe norokno oro test najaknai, local language test. Obo hai hinwi sakha friends song. Tai nwng je state ni bagwi apply khainai o, a state ni nwng oro kok saiman nangnai, bujibo man nangnai, abo hai hinwi sakha, tei reading bo poriman nangnai, swibo man nangnai, abo hai hinwi borok oro norokno rwibo rwkha, norok jotono oro nugwibo tongo. Phaidi khe aboni pore chwng tei kaisa belai khe nangkukmani nailaino, oro norok nugwi tongo final selection norokno bahai khe khlaijaknai. Norok oro nugwi tongo norokni exam obo puila najaknai. Aboni pore norokni document verification rok wngnai, oro norok joto nugwi tongo norokni date of birth, category, education qualification, obo hai rok documents verification khainai. Aboni pore norokno o jaga o local language bo norokni test najaknai, oro joto norok nugwi tongo. Aboni pore final norokni o jaga o medically fit pho norokni o jaga o kaisa test najaknai, obo hai rokno borok oro norokno ri rwkha. Tai oro norok nugwi tongo contract of apprentice ni bagwi oro ri rwjakha. Norok teibo saiman muchungkhe oro kaisa kaisa jotono kaham khe porinai mannai. Hwnkhe oro norokni je time ang nukno puila o sakha norokno o jaga o 1 bosorni bagwino job twlangjaknai, 12 month ni bagwi norokni o jaga somoi rwjakha, norok joto nugwi tongo. Hwnkhe friends, o jaga norok stipend hai khe ba norok salary phano hindi bwswk mannai hinkhe oro protek mas norok 15,000 khlainai salary mannai. Hwnkhe friends, omo to kunu permanent job ya, 1 bosorni bagwi norok kebo job khlaina muchung tongkhe hai khe ba norok kebo o Central Bank of India ni kebo training rwna muchung khe norok obviously apply khlai mannai, o form fill up obviously khai mannai. Tai o jaga norok nugwi tongo, norok salary rok jotono sai mankha. Tai oro norok certificate kaisa mannai training paikha hwnkhe. O borok bo, borok oro norokno rwnai hinwi sakha o notification bisingtwi. Tai norokni o jaga o protek tei kaisa belai khe nangkukmani, tai norokno oro kaisa holiday, tai oro norok casual leave to mannai, o jaga o jotono rijak. Omo hai rok no norok kaisa kaisa oro nai naisidi porinai friends song, obo hai rok borok jotono norokno ri rikha notification no. Hwnkhe yang norokni o jaga o application fee rok bwswk nangnai, abo chwng sai manlaino, norok nugwi tongo oro application fee no twi borok oro clear ri rikha. Jara ST, SC norok oro nugwi tongo norokni oro 200 taka nangnai tei GST soho 236 taka norok o jaga o application fee nangnai, abo hai hinwi borok oro norokno ri rikha. Omo hwnkhe norok online ni bisingtwi no pay rok khlai mannai. Norok oro nugwi tongo friends song, jotono kaisa kaisa. Hwnkhe o jaga o norok teibo kaisa kaisa nai naisidi friends song. Kebo notification twi teibo kaham khe sai manma songkhe norok teibo porinai mannai kaham khe o video ni description box o ang o notification link ri rwano, amtwi thangwi norok o notification download khlainai kaham khe nai manphinai. Hwnkhe friends, chwng o jaga o sai manlaino total vacancy bwswk phai sokphaijak, tai Tripura ni bagwi bwswk vacancy phai sokphaikha, obo chwng tabuk kaisa kaisa nai nailaisiwano norok oro nugwi tongo. Yang debra side o state ni bumung yang jotono kaisa kaisa norok nugwi tongo. Omo hwnkhe ST rokni line norok jotono nugwi tongo. Hwnkhe chwng tabuk obono kaisa kaisa kaham khe nai nailaiano Tripura ni bagwi bwswk vacancy phai sokphaikha obono. Hwnkhe friends, norok nugwi tongo o jaga o last o Tripura ni bagwi o jaga o total pasta phai sokphaikha, aboni bisingo ST rok bagwi duita phai sokphaikha. Obo hai khe norok oro jotono nugwi tongo clear no. Hwnkhe vacancy tei belai kheno kom, je apply khaina muchungnai rok norok bo se apply khlai mannai. Tai o jaga norok nugwi tongo bo district ni bwswk vacancy phai sokphaikha. Abo bo chwng tabuk nai nailaiano norok oro kaisa kaisa khe naina hwnkhe naimano, oro kwbangma state ni no tongo. Chwng sudu chini Tripura ni simi nailai sino o jaga o. Tamni hwnkhe kaisa kaisa khe naina thangkhe chwng belai kheno o jaga o video loknai, aboni bagwi nai. Khe friends, Tripura ni bagwi total pasta phaisa bo khe aboni bisingo Dhalai o kaisa, Gomati district o kaisa, tei Unakoti ni bagwi bo kaisa phai sokbaijak. West Tripura ni bagwi duita vacancy phai sokbaijak. Obo hai kheno total pasta norok nugwi tongo, joto district ni no bagwi rwjakha. Khe friends, kebo apply khaina muchung khe norok obviously apply khlai di. Norok kebo interest tongkha khe. Tei o jaga norok ni nugwi tongo, o jaga state ni bumung tei official language, tei second official language borok oro ri rwkha. Norok obo to sai nukmano friends song. Tripura ni bagwi hinkhe oro norok nugwi tongo Bengali, English, Kokborok. Norok jotono sai mano abo to. Hwnkhe friends, norok je apply khaina muchungnai rok obviously norok apply khlaina rwdi, jora to belai kheno kom. Khana tini bisingo no apply khlaina rwkhe to belai kheno sao. Hwnkhe tini video aswk sinai, norok naitongnai rokno paithago belai belai kheno hambai, tini jotono rang bai kwrwngwi tongma bagwi.